Chodźcie si, panie. Idziemy mafia. Gdzie Tam idziemy? ja. A gdzie idziemy, panie? Tam. Ruła. Dobra. Co ci powiedział Jaman? Nie wiem, powiedział Rula, ja nie chápem. Chrapa, idziemy rury. Radać. Rulia. Rulia! Gdzie se Rulia? Gdzie nas pan? Nie wiem, idzie mu zawołać. Kałka się robi. Uwer. Mam go się robi. Pan Jaman, ale gdzie ty? Kapitanie Leon. Dobra, idziemy tam. To ja śmieją. Jeszcze sme ju nie našli. Ako možné toto? No komu myslel pan Jaman Joho? Nie wiem, asi Rulu na odpad. Gdzie si moja Rula? Gdzie si laska moja?